Le village Masai prospérait sous le vaste ciel kényan. Son rythme, aussi ancien que la terre elle-même, vibrait au rythme des traditions. Parmi les gardiens de troupeaux et les créatrices de perles, la jeune Naeku s'épanouissait. Son rire résonnait comme les clochettes ornant leurs chèvres. Naeku, la fille du chef, était promise à Sentayo, un guerrier riche et respecté. Il était fort et courageux, mais le cœur de Naeku appartenait à un autre. Lekuta, avec des yeux aussi profonds que le point d'eau, était un humble berger. Ses chansons, portées par le vent, parlaient d'amour et de désir. Ils partageaient un lien secret depuis l'enfance. À l'ombre des acacias, leurs âmes s'étaient entrelacées. Naeku et Lekuta savaient que leur amour défiait les lois rigides de leur tribu. Leurs rencontres clandestines étaient des moments volés de pur bonheur. Chaque regard furtif, chaque contact secret était une rébellion contre le destin. Ils savaient que leur découverte signifierait la séparation, un châtiment pire que la mort. Pourtant, leur amour, tel un baobab en fleurs, grandissait à chaque saison. Leur secret était un papillon fragile, aussi beau que vulnérable. Ils priaient pour que le vent ne les trahisse pas. Les murmures commencèrent alors que la lune baignait la savane de sa lueur argentée. Lekuta, flûte à la main, jouait une mélodie qui faisait écho aux désirs inexprimés de Naeku. Son cœur se languissait de lui, déchiré entre le devoir et l'amour. Elle s'échappa de la hutte de son père, attirée par Lekuta comme un papillon de nuit par une flamme. Près des murmures apaisants de la rivière, ils se retrouvèrent. Leurs doigts s'entrelacèrent, leur rire formant une mélodie que seuls pouvaient entendre. La nuit leur appartenait, un trésor volé qu'ils gardèrent précieusement. Mais la lune, leur confidente, projetait aussi de longues ombres révélatrices. Une brindille craqua. Les amants se figèrent, le sang glacé dans leurs veines. La silhouette d'un guerrier, féroce et imposante, émergea de l'obscurité. C'était Sentayo, ses yeux flamboyants d'une fureur qui les glaça jusqu'aux os. Leur secret, autrefois murmuré par le vent, était devenu un rugissement qui menaçait de les consumer. La rivière, autrefois témoin de leur amour, charriait désormais le goût amer de la trahison. Le chef, le visage marqué par la déception et la rage, rendit son jugement. Lekuta, jugé indigne, fut banni du village. Son cœur se brisa, reflétant celui de Naeku. Naeku, privé de sa voix et de sa volonté, fut condamné à une vie sans amour. Son père, lié par la tradition, ne pouvait lui offrir aucun réconfort. Il ne voyait que le devoir, pas le désespoir qui rongeait l'âme de sa fille. La cérémonie de mariage, un spectacle de perles colorées et de tissus vibrants, devint un bûcher funéraire pour le cœur de Naeku. Sentayo, inconscient de sa douleur, savourait sa victoire. Il avait réclamé son prix, ignorant qu'il ne possédait qu'une coquille vide, le fantôme de la femme qu'elle était autrefois. Le village, bourdonnant de commérages et de jugements, reprit son cours. La vie dans la savane continua, mais pour Naeku et Lekuta, le monde s'était arrêté. Les années marquèrent la savane du passage du temps. Les murmures de l'amour de Naeku et Lekuta, cependant, refusèrent de s'effacer. Certains disaient que Naeku, incapable de supporter le poids de son existence sans amour, s'était enfui à la faveur de l'obscurité. Ils prétendaient qu'elle avait cherché Lekuta, leur amour la guidant à travers la nature sauvage. D'autres murmuraient que Naeku, lié par le devoir et le désespoir, était resté au village. Son esprit, disait-il, hantait les rives de la rivière, cherchant à jamais son amour perdu. La vérité, enveloppée de mystère, devint une histoire murmurée autour de feux crépitants. L'amour de Naeku et Lekuta, bien qu'interdit et brisé, devint une légende. Il rappelait que même face à une tradition inflexible, le cœur humain aspire à un amour sans limite. Leur histoire, gravée dans la mémoire du peuple Masai, résonna à travers les générations, un témoignage d'un amour qui transcendait le temps et les circonstances.